Үтүө бэндиэнньик күнүнэн Тэтим Саха радиотын истиҥ иһирэх истээччилэрэ, күөх экраны көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ эһиги Тэтим чааһыгар айар дьон биэригэ холбоннугут. Микрофоҥҥа Мария Свинобоева үлэлиибин. Бүгүн дьэ айар дьон аартыктарынан салгыы айаннатабыт. Биһини кытта чаас кэриҥэ бииргэ тэҥҥэ буоларгытыгар ыҥырабын. Бүгүн биһиги аар-саарга аатырбыт, ытыктыыр, убаастыыр улуу артыыспыт Россия Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа, СССР Российскай Федерация Ойуунускай аатынан бириэмийэ лауреата Ефим Николаевич Степанов ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн, Ефим Николаевич! Үтүө күнүнэн! Дьэ уонна бу студияҕа бүгүн Ефим Николаевич араас сылларга үөрэппит оҕолорунаан биһиэхэ кэлэн олорор, билсиэххэйиҥ Саха театрын артыыһа Иннокентий Луковцев, Олоҥхо театрын артыыһа Алиса Ларионова уонна Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Елизавета Далбараева. Дьэ, Ефим Николаевич бастан туран бу ытык сааскынан биһиги айар бөлөхпүт, араадьыйабыт аатыттан эйигин эҕэрдэлиибит. Махтал. Аха, уонна эйиэхэ махталбыт муҥура суох, биһиги араадьыйабыт ыкса доҕоро буолаҕын. Аха, эйиэхэ чөл туругу, өссө даҕаны үйэлээх, уһун олоҕу баҕарыа этибит. Дьэ уонна бу айылҕаттан айдарыллыбыт дьоҕургунан олоҥхун театрга анааҥҥын бу үйэ аҥарыттан ордук кэм ааста. Дьоттон этэҥҥэ олордоххо олох этэҥҥэ түргэн баайдык ааһар дииллэр, дьэйиэхэ хайдаҕый? Биллибэккэ хаалар. Биллибэккэ хаалар. Аха. Бастаан отто кэлбиккиттэн дьэ билигин түргэн баайдык ааста бириэмэ хайдаҕый? Тул баһаамнык уларыйар, ол олох да уларыйар, бириэмэ бириэмэ аастаҕын аайы уонна тус туһунан дьон, тус туһунан оһуо биһиэхэ театр дьонугар тус-туһунан пьесалар уонна били былыргылыы ыаллаах буолан оонньооһун эмиэ аччаата бүттэ. Билигин туруоруулар онно эмиэ бар тиһин биир үөрэнэ сатыыгын барыга барыга бары. Киһи хаста сааһыгар тиийдин олоххо тиһин биир үөрэнэ сылдьар көрдүү сылдьар диэн этэллэр. Оннук да? Оннук. Ол наһаа да улаханнык көрдөөбөтөрбүт оттон бириэмэ бэйэтэ дуйдур быһылаах кэм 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 атын атын тиэмпэтэ даҕаны ис хоһооно даҕаны онон эмиэ биһиэми кыратык онно эмиэ олорсон истэхпинэ иһин кэм дьоно буолар буоллахпыт дии. Дьэ бу театр сырдык сыанатыгар чаҕылхайдык оонньообут оруолларыҥ тустарынан дьаахтан санаан ааһыаҥ буолаарай? Бу бэйэм үчүгэйдик билбэппин ээ. Чаҕылхайдык оонньообутум бу этэ бу этэ диэммин. Оттон иһин биллэр-көстөр оруоллары оонньоотоҕум дии. Үйэ тухары театргыттан мин 68 сылтан сылдьабын. Ити оскуоланы бүтэрээт даҕаны ыраах Томпоттон, Кириэс Халдьаайыттан онно ити 68 сыллаахха хомсомуол наһаа биллэр үбүлүөйэ буолбута. Биэһэн сааһа эбитэ дуу, сыла эбитэ дуу. Онно бары Томпо оройуонуттан биһиги ону Томпо оройуону бэйэтэ даҕаны били элбэх баайка атын-атын омуктар олорор нэһилиэктэрдээҕин дойду. Онно Хаандыга, Дьабарахы, Кириэс Халдьаайы буоламмыт, мустаммыт үс үөһэ Томпоттон били табалары миинэ сылдьар табаһыттардаах дьоннордоохпут. Олор бары били манна комсомол биэһэн сыллаах үбүлүөйүгэр манна Дьокуускайга кэлээччибиппит. Онно кэлэн биһигини оччолорго биһиги улахан кылаас оҕолоро этибит. Үҥкүү ох саалын хаалына булчут үҥкүүтүн үҥкүүлээн хомустаан дьигиһит да дьигиһит буолар этибит. Вот. Онно ол кэнниттэн манна мин хаалан хаалбытым. Аны аҕам бииргэ төрөөбүт быраата Сумууга тутар монтажтыыр управление диэн буоллаах тутууга үлэлиир этэ. Оччотооҕуга били мас дьиэни тутуу наһаа маассабай этэ. Инньэ ону маска уһанар этэ кини. Онно хаалан бараммын театрга оччолорго саха аһааппат диэн бараммын сирэй тириитэ халыҥ диэн баран театрга сүүрэн тиийдэҕим дии. Оччотооҕу театрбыт ити кафедральный собор буолан турбут кэнники театр буолан турбута ити Халандрашвили уулуссаҕа турбут дьиэ. Ити билигин аҥардас оттото основной корпуһа эрэ турар ол таҥара дьиэтин киэнэ кыһыл кирпиччэ. Онно кэлбитим. Онно ити опера, балет, Хаҥа үөскээн эрэр эстрада элбэх киһи бу тигээйи үйэтин курдук этэ. Онно кэлэммин оттон кыбылламмын биир сыл үлэлээн бараммын хата мин дьолбор ровно Щепкин училищетыгар үрдүк үөрэххэ үөрэх аһыллыбыта. Национальнай сахалыы студияны аһарга диэн онно кыбылламмын онно төп түбэһэммин үөрэххэ үөрэнэ баран хаалбытым. Вот. Онтон 5 сыл үөрэммин төннөн кэлбитим онно театрга. Онтон да быһыйдьабын. А так бу театр аанын атыллаан киирбитим биэһин ордугуна сэттэ хас сыл буолла. Оччолорго оттон кырдьаҕас режиссердэр, артыыстар элбэх этилэр. Мин аан бастаан бастакы сахалартан бастакы профессиональнай үрдүк үөрэххэ үөрэммит театральнай режиссер Испирдиэн Алексеевич Григорьев илиитигэр түбэспитим. Оччолорго били ровно хомсомуол үбүлүөйэ, онно тугу ини-биини били хомсомуоллар тустарынан буолла. Онно токо оччолорго ол тыаттан кэлбит театр диэҥҥэ улаханнык испитээһилгэ диэҥҥэ сылдьыбатах киһи билбэппин көрбөппүн даҕаны просто көрөбүн эрэ ыраахтан манаан көрөбүн уонна ханна эрэ ити уопсай сыанаҕа киир дииллэр иһит көр оннотон онон батарааскай чөтүөбүнэн айылҕа тугу биэрбитинэн бастаан улаханнык тугу даҕаны түөрүйэлээн өйдөөбөт билбэт этим буоллаҕа тыа оҕото ол да буоллартан һин бассыах бассыах һыддьыах һыддьыах курдугатын хатаарсан ырыттаҕым дии вот А то барта уопутунан кэм кэрдии туоҕунан кэлэрэ буолуо дии Оннук бөҕө буоллааты. Артыыс уопутун аайы уопута биллэн турар хороҕор уопут эмиэ хэйдиир эмиэ. Потому что наһаа били элбэҕи оонньообут иҥин буоллаххына билбитиҥ, истибитиҥ элбэх буоллаҕына бэйэҥ эмиэ өйдөөҕүмсүйэн туран кэлиэххин сөп. Бэйэҕэр ирдэбилиҥ үрдүүргэ диэри буолара буолуо дуу? Хайыыра эбитэ буолла. Тын тохтур бөҕө буолла. Туганы били көрө-истэ сылдьан режиссер диэн бастатан туран учуутал спектакльлэр турарар буолбатах өссө артыыһы эмиэ үүннэрэ аатыыр улаатыннара атын-атын оруолларга атын-атын темпераменнээх атын-атын ритмнээх уобарастарга эҥин боруобалаталаан көрөр буолла биллэн турар ол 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 оннук түгэҥҥэ мин достаточно дьоллоох артыыспын а так оттон Хороҕортон кэмсинэр этим уонна били айылҕабын кытта үөхсэр этим. Хаатар биир харыс уҥуох өссө эбии бэссибэтэҕин иҥин уонна киһилии бөдөҥ оҕус саҥаны иҥэни биэрбэтэҕин. Онуоха эбии били дойдубуттан кэлэрбэр он биһи диэки ити Таатта эҥин Томпо биһи диэки үрдээх түргэн баҕайытык холобур Һунтаардар Өлүөхүмэлэр бытааннык аҥараллар бата аа дьэ биһи оннук түргэн хаҥалаахпыт онон ити сыанаҕа хаҥарар сыана быраабылата сыана сокуона эмиэ туһунан эбит билэн истэҕэ истэххэ Онто бу үлэлээбит үлэҥ устатын тухары аан дойду муннуктарыгар тиийэн эмиэ дьэ элбэхтэ кыттыбыт, оонньообут кэмнэргин ахтан санаан аастаххына дьэ хайдаҕый? Тоннуктар бааллар этэ элбэх Оһуобати кэнниким аҕуһун ордугуна сылларга аҕуһун сылларга Андрей Хабыс Андрей Хабыс режиссер үөрэҕин ГИТИС-кэ режиссер үөрэҕин бүтэрэн кэлэн баран испитээкил туруоруоҕуттан кини үлэлиэҕиттэн уларыйыы-тэлэрийии наһаа улаханнык барбыта күүстээхтик. Онуоха дылыттан арыы уруккулуу соҕус кэминэн кээмэйинэн ыаллаах буола оонньуу сылдьыбыппыт буоллаҕа дии. Вот. Ити 82 сыллаахха кини Чингиз Айтматов Пегий пес, бегущий краем моря диэн нууччалыы суруйбут сэһэни инсценировка оҥорон испиктээкил оҥордоҕо дии. Онно онно оонньуохпутуттан, онно кыттыахпытыттан ыла дьэ барыы-кэлии, үлэлээһин, үлэ үлэ туга тэтимэ лаппа уларыйан, кэлии-барыы, сырыы үксээн киирэн барбыта. Оччото былыр оттон биһиги мин бастакы ыһылларбар үлэлиирим хаҕана бэйэбит Хайынын хороҕор көлө көстүбэтэҕинэ грозовой массыынаҕа үөһэнэн халыҥ бириһиэни бүрүнэн бараммыт оннук эмиэ гастролларга элбэхтик сылдьыбыппыт. Оттон кэлин олох уларыйан суол-иис тупсан тиэхиньикэ эҥин көстөр буолан уонна дьону кытта кэпсэттэххэ атын омуктары кытта бэйэбит курдук эмиэ кыра омуктары кытта кэпсэттэххэ эһиги театргытын республикаҕа баһылыккыттаргыт наһаа өйүүллэр быһыылаах дииллэр. Биһиги оттон тугу үлэлээн бу киллэрбит харчыбытыттан тугу оппутунан ону массыына ылынан иҥнээн олоробут дииллэр. Кычы биһигини ити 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 өттүгэр оччоттон баччааҥҥа да наһаа билибит өйүүллэр уонна кэмиттэн кэмигэр Москваҕа билэн турар правительство харчы төлүүр вот оҕолору үөрэттэрэр. Онон Саха театра республика былыргыттан өйдөөҥүттэн отутус сыллартан саҕалаан ити соҕуруу оҕолору ыытан үөрэтэн театрын кыаҕырдан күүһүн кэҥэтэн олорбут олордоҕо дии. Ол быыһыраттан эмиэ бары дойду үрдүнэн эмиэ араас кутталлаах, кутурҕаннаах дьыллар баар буола сылдьыбыттар. Холобур, Ленинградка түөрдэн сыллаахха үөрэнэ барбыт оҕолор эмиэ наһаа улахан ыарахан суолга түбэһэннэр хоргуйан диэн, аччыктаан диэн сорохторуттан сэриигэ баран өлбүттэрэ эҥин. Онон студияттан конечно курдук ыһыллан хаалбыта. Сөп дьоттон салгыы эн үөрэппит оҕолоргор кэпсэтиигэ киириэххэ. Дьэ, Иннокентий, эн Ефим Николаевичтыын бу устудьуон кэмҥэр билистиҥ. Киниэхэ уһуйааччы. Уһуйуллуу быһыытынан такайыллыы тоҕуһун үс сыллаах оскуоланы билэндэхпит дии. Ол гынан бу актерскай халаам культурный искусство колледжин, колледжин иһинэн 92 аһыллыбыта бу Ефим Николаевич бэйэтин Симон Петрович Федотовтыын иккиэн үрдээх дьүдүттэн курс Аграфена Дмитриевна Макарова директордии олорон онно актерскай халааны арыйан онно үөрэтэллэр. Онтон биһиги буоллаҕына 93 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн бараммыт добор диэн киирбиппит биһиги. Эбии. Эбии түөтэ оҕолон киирбиппит. Инньэ оттон хорохтор биһи дүнээҕи тунтоҕуһун икки сылтан үөрэммиттэр ити Айаалым Муса, Сергей Потапов кинилэр ити туох үөрэммиттэр. 4 сыл үөрэммиттэр, биһи 3 сыл үөрэммит. Мин ити Садовников Бүөтүр, мен уонна буоллаҕына Николай Пономарев уонна ким Егоров Ганя буоламмыт түөрт буолан киирбиппит. Үрдээх киирсиэн киирбиппит бээ. Конкурс конкурс бөҕөнө. Тургутуу бөҕөнө аас киирбиппит. Түөрт түһүмэхтээх үс түһүмэхтээх үрдээҕин онтон тикээммит үөрэнэн тон бу күн бүгүнүгэр бу 96 сылтан театрга тон үлэлии сылдьабыт. Номнуо 29 сылбыт эбит. Ырааппыт эбит. Отут эһиил 30 сыла буолар эбит. Онно үлэлээбиппит. Онтон бэйэбит даҕаны иһинтэн син сааһырдыы быһааты. Бары биһомутун иһин биһомутун туолан биһомутун туолуохтаах аһардыбыт иһин диэби курдук. Онтон бастакы курстара буоллахпыт дии. Бастакы оттон бу үөрэнээччилэрэ буоллахпыт дии биһиги. Онтон биһигин оттон дьолбут диэн бу Саха театрын артыыстара биһигинтэн үксүн үөрэппиттэрэ. Бу Ефим Николаевич, Симон Петрович диэн актерское мастерство, ону таһынан буоллаҕына бу Александра Дмитриевна Иванова маастардар буолла кинилэр дии. Бу кинилэргэ уһуйуллан бу театр аны буоллаҕына үөрэнэ сылдьаммыт. били театр тугар эмиэ хайыыр этибит. Спектакльлэри кыттар этибит. Инньэ хандар үчүгэй баайдык туохха коллективка киирэн хаалбыппыт. Инньэ ити 95 сыллаахха түдү Кыайыы биһон сылыгар Кыайыы биһон сылыгар онно Ийэ Хэрин спектаклин сөргүппүттэрэ. Федот Потапов спектаклин онно маҥнайгы оруллубут онно онто хаҕаламмыттара. Материнская Ийэ Хэрин спектаклин Онно кэлэммит оттон сүрэхтэмиппит. Онуттан бу массовай хыналарга барытыгар кыттан киирэн иньэ учууталларбыт, онуттан бу тоҕон хэтте сыллаахха дүүллии киирэн бараммыт Андрей Савич илиир хоруолу туруорбута. Спектакль оннуттан улахан сүрэхтэниибит эмиэ онно буоллаҕа дии. Бу бэҕэһээҥҥи устудьуоннар бу кэлэн баран оттон бу бэйэбит учууталларбытын кытары тэҥҥэ биир гына таххаммыт биир санаа таххаммыт оонньуубут буоллаҕа дии. Маастардары кытары күн үрдээх долгутуулаах уонна туохтаах этэ. Билигин да хаалыыбын. Элбэхтиттэн сэмэлэнэр да этибит. Хатаабаппыт билбэппит элбэх буолабыт. Тону тэҥэ иһин биир аттыгытыгар дьан өрүтүн такайа ин хиджаллар. Тону сүбэлииллэр маллылар кэнниттэн кэлэн бу бу түгэҥҥэ маннык гыныхан хөбөбүт игин диэн. Ону дьоннорунан сүбэлииллэр үрдээх онуттан ылынаҕын буоллаа дии. Ону артыыстар туораттан көрө сылдьаннар эмиэ кэлэннэр эмиэ этэн маннык гынан биэр түгэҥҥэ маннык булан хөбөбүт иҥин диэн эттэхтэринэ бэйэни эмиэ токуйдугун булабыт да. Оттон ол Илиир Хоруол спектакльбит тоҕуон сэттэ сыллаахха ахсынньы манныгы күнүгэр бэйэм манна премьералаабаккабыт Москваҕа баран премьералаабыт. Маяковскай театр. Маяковскай театр тиийэммит. Ахсынньы бастакы күнүгэр онно көрдөрбүппүт. Онон дьэ бу уһуйааччыларбытын күн бүгүнүгэр оттон бу сылдьарбыт үрдээх оттон дьоллоох дьон буоллахпыт диэбит Аны аһаастаах дьоннору кытары тэҥҥэ бу аһаастаах артыыстара аксакааллары кытары тэҥҥэ эмиэ үлэлээн кинилэри кытарыттан алтыһан кинилэр уруоктарын ылан холобура Мария Спиридоновна Канаева биһигини саҥарарга үөрэтэр этэ Бу Ефим Николаевич этэн аһарбытын курдук бэйэм Таатта буоламмын түргэнник наһаа түргэнник хаҥараҕын барытын талыгыратан биһэҕин диэн онно элбэхтик үлэ барбыта үлэ барбыта уһуйуллубуппут мээн олох талыгыратан биһэҕин диэн туга да иһиллибэт диэннэр сэмэлэнэр этим оттон билигин оттон дьон истэр быһыылаах Дииллэр быһыылаах дии. Дииллэр быһыылаах. Ото Ефим Николаевич, тобу опсанын артыыстары биһиги театрга оонньуу таҕыстахтарын олох маннык бile оруолларынан игин чугастык ылынар буллахпыт дии көрөөччү быһыытынан. Онтон эһиги дьабаттыгытыгар сылдьар учууталыҥ, кэллиэгэҥ буоларын быһыытынан дьээн кинини хайдах бу кини олус ирдэбиллээх туу, хайдах киһини дьэ кини? Оннук эрэ бата усана студенты сылдьан бу Ефим Николаевичтаахха эмиэ олоро сылдьыбытым бээ. Дьиэлэнэн оттонон киэһэ мөҕүллэн баран бу да дьиэбити бигэ барар Үөрэнэн үөрэнэн баран өттө мөҕүллэн бараммыт ону тиэмин оттон үрдээ дьүдү оттон хороҕор оттон хатыы барар этибит ону чугас буола үөрэнэр бириттэн Ороҕор кыыһырдаҕына кэнниттэн хаамабын. Онтон үчүгэй настроениелаах буолан тэҥҥэ хаамсабыт. Онтон эмэнэнэр дедим. Онуттан учуутал аҕа саастаах киһи буоларын быһыытынан элбэхтик истэбит буолла. Кини кэпсиирин, бутун бэйэтиттэн театры түмэн түмэл оҥорбута. Музей тэрийэн, онуттан бу аҕа саастаах артыыстары, үлэлии сылдьыбыт дьоннору, муну кэпсии сырыттаҕын кулгааҕын уһугунан сылдьан гына истээн дьаҕым. Нина элбэҕи билэн хаалбыппыт диэххэ сөп. Киһи быһыытынан үрдээх элэккэй. Бугурдук оттон маҕан бытыктаах баттахтаах буолбатах этэ. Ону ты билэн ханаан көлөбүнэ холобура оччолорго төрдөн биэстээх эҥин киһи буолуон дии. Биһигини үөрэтэрин хаҕана. Биһигиттэн билиҥҥи холобура биһаас быттан эдэр киһи буолла. Онтон үөрэппитэ такайбыта ылыннахпыт ылынаммыттан күн бүгүн ыалыттан үлэлии-хамныы сылдьабыт. Сөп, олус үчүгэй. Тото биһиги салгыы угуйукка барыахпыт. Ол кэнниттэн иккис, үһүс түһүмэххэ миһигини кытта көрсүөхпүт. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбит туһунан санатабыт. Эһиги өскөтүн ыйытыылаах, баҕа санаалаах буоллаххытына биһиги быһа нүөмэрдэрбитигэр эрийэн кэлээриҥ. 32 00 66 32 11 66 диэн нүөмэрдэр буолаллар. Тэтим чааһыгар айар дьон биэри. Өссө төгүл үтүө күнүнэн бу түгэҥҥэ эһиги айар дьон биэригэ холбонон олороҕут. Саҥа холбоспут истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ эһиэхэ санатабын. Биһиэхэ бүгүн улуу артыыспыт Россия Саха Республикатын народнай артыыһа Ефим Николаевич Степанов үөрэппит оҕолорунаан кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Дьэ кэпсиэбитин иннин диэки ыытыаххайыҥ. Ефим Николаевич дьэ бу театр историятын кэрэһэлиир кинигэ бу тахсыылатыгар эн сүҥкэн кылаатыҥ улахан. Дьэ бу туһунан. Оттон биһиги эмиэ туох барыта аан маҥнай бороһудургуттан букваттан аҕаланар буква дииргэ суруйарга. Вот. Онон тугу эмэ оҥоруохха, тугу эмэ туохтуохха диэммит ити арыы сэниэлээх, кыахтаах киһи Александр Николаевич диэн Ил Түмэн эппиэттээх үлэһитэ кинини тугу оҥостоммут хахха оҥостоммут хаҕалаабыппыт. Биллэн турар уонна итиннэ эмиэ театроведтар, искусствоведтар билэр эҥин тыл үөрэхтээхтэрин кыттыһан барбыттара. Вот. Үлэ таҕыста. Аан мас бастаан оттон биллэн турар архыыптартан, музейдартан холбоон үлэлээбиппит элбэх ити национальнай библиотека дьоно элбэх киһи Александр Николаевич даан түмпүтэ дьону. Вот итин итин итинтэн итинник хаҕаланаан үс туомнаах бастакы таһаарыыбыт Саха театрын антология Саха театра диэн таххыбыта. Онтон кэлин эмиэ били кэнники сылларга эҥин анаммыт үс түөрт кинигэ таҕыста. Бу быйыл эмиэ таҕыста. Тахыбыта. Ежегодник диэн? Ежегодник. Сылтан сыл диэн аатта сахалыы аата. Нучалыыта ежегодник диэн буоллаҕа. Вот. Онон ити театр туһунан суруйуулар лаппа элбээтилэр. Бастатан туран, иккиһинэн буоллаҕына, историктарынан, искусствовед, искусствоведтарынан, театроведтарынан бигэргэтиллибит, үөрэтиллибит дааннайдар киирэннэр суолтата улаатта. Онон ол иһин ити бэйэбит курдук омуктар, эмиэ театрдаах омуктар эмиэ ымсыыраллар даҕаны, ордук аныыллар даҕаны. То элбэх үлэттэн тахсар, уонна оттон үйэттэн үйэҕэ бэриллэр история буоллаҕа дии. Ордук аныыр үчүгэйинэн үчүгэй гынан баран онно эмиэ элбэхтик үлэлиэххэ наада. Уонна билигин оҕолор ыччат кэлиэн наада сэниэлээх үлэһиттэр дьоннор оччоҕуна өссө да кэлиэхтэрэ туох барыта эмискэ буолбат буолла биирдэ кэмигэр диэ кэмигэр кэлиэхтэрэ эмиэ алгы барыаҕа алҕанан барыаҕа билигин эмиэ биллибэтинэн көстүбэтинэн кыралаан эбиллэ турар буолуо итини сөбүлээччилэр итини үөрэтээччилэр Сөп биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр. Аха, наушниктарбытын кэтиэхэйиҥ. Аха. Дорооболоруҥ. Үтүө күнүнэн истэбит. Дорооболоруҥ үтүө киэһэннэн. Дьэ, Ефим Николаевич таххыбытын мин бу кырдьаҕас киһи үөрэ истэммин, балачча күүттэрбин даҕаны дьаныһан туран эҕэрдэлиибин. Махтал. Саамай кылаабынайа дьэ маннык быйылгы дьылга Төһөлөөх да түбүктээх үлэҕэ сырыттаргын этэҥҥэ көрсөн, өссө даҕаны үлэлээн дьоҥҥун-сэргэҕин үөрдэ турарыҥ буоллар диэн бу Горнайтан Дьэбдьиэй Тарасова бээ Дьэбдьиэй диэн таҕыстым. Дьэ эн биһиэхэттэн тыа сиригэр бу Горнай чугас буолан иһин урут балачча кэлэллэр этэ. Онно Дьэкиим Николаевич баар дуо? диэн дьэ туоһулаһыы бөҕө буолааччыбыт. Кини баар буоллаҕына көрүөҕүҥ оҕолор көрүөҕүҥ дии-дии маннык көҕүйсэн өссө дьону ыҥырсан игин гынан дьэ онон маладьыаскын дьоҥҥун-сэргэҕин норуоккун Бэйэҕэр үтүө талааҥҥынан тардан ити ыччаттары үөрэппиккинэн, ыччаттары такайбыккынан махтанан туран доруобуйаны тус бэйэҕэр оттон этэҥҥэ олоҕу баҕаран туран өссө даҕаны гастроллыы кэлэргэр күүтэбит. Бэт. Өссө биир ыйытыы киирдэ диэтилэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбан Тронтаев. Ефим Николаевич Степановы 75 сааскынан народный артыы итити исинник аадалаан туран сүрдээх ис сүрэхтэн махтаныахпын баарабын. Андрей Егорович Турантаев диэн, Пелагея Михайловна Турантаева диэн, Уйбаан Егорович Турантаев диэн Былыргы артыыстар. Бииргэ төрөөбүт дьоннор сүүстэн тахса аастаах дьоннору дьэтэ ааттаах музей тэрийэҥҥин үйэтиппиккэр сүрдээх били Турантаевтар ааттарыттан сүрдээҕин эйиэхэ музей тэрийбиккэр махтанабыт эт. Бу туох даҕаны уникальнай музей кэнники өссө тэнийэн күүскэ сайдан барарыгар баҕарабыт. Дьэ бу артыыстары утумнаан итиннэ үлэлии үлэлии сылдьар Геннадий Николаевич Турантаев итимин быраатым убайым убайым уола эмиэ утумнаан үлэлии сылдьар. Онон бу артыыстарга мин хардары сүрэҕим чугас буолан бу Ефим Николаевич артыыс артыыс буолан үрдүк ааттарга тиксибитигэр ханнык туохха улахан театрдарга таҕыстаҕын аайы болҕомтолоохтук истинник истэбит уонна үөрэ көрөбүт. Бары үчүгэйи, бары ыраас халлааны Ефим Николаевичка. Махтал. Махтанабыт истээччилэрбитигэр, дьата бэйэлэрин баҕа санааларын эйэхэттилэр. Тути кэпсэтээри олорбуппут бу үйэлээх үлэни ыытаҥҥын бу театр иһигэр түмэл баарыгар диэттэн манна наһаа наадалаах наһаа суолталаах дьыала тоҕо диэтэххэ мин бастаан итини хаҕалыырбар биллэн турар боростуой суох этэ Биир сайын икки ыйдаах уоппускабын Национальнай библиотека ити хаһыаттары уурар отделыгар онно ыыппытым. Тоҕо диэтэххэ, театр туһунан суруйуулар, кинигэлэр урут суох этилэр, почти суох этилэр. Ол иһин онтон били дааннайдары булаары, чахчылары ирдээн, ону Биһиги бэчээппит былыр былыр даҕаны сэбиэскэй бэчээт этэ буолла. Инньэ гынан барыта кырдьыгы суруйар этэ. Ол иһин били хас артыыс ханна туох гастрол буолбута, туох ааттаах ити в общем үчүгэйи да куһаҕаны да тэҥҥэ тэҥҥэ били сырдаталлар этэ. Онон онтон көрөн билэн Ол кини хаһыаттары хайыны быһа олорбутум холобура. Ол наһаа улаханы биэрбитэ миэхэ. Мин өйдөбүлбэр, мин өйдүүрбэр. Вот. Уоннаттан ити дьиҥинэн тугу тох кэпсэтиини ыыта хаҕалыахпын баҕарабын үөрэхтээһин туһунан. Тоҕо диэтэххэ, аҥардас айылҕа биэрбитинэн эрэ олордохпутуна, сырыттахпытына ырааппаппыт. Тоҕо диэтэххэ, итини түмэр, итини наһаа да научнай буолбатар түөрүйэлээн теоретически өйдүүр иҥин дьону улаатан иитиэхпитин наада. Ол иһин били нуучча Биһи бары нуучча реалистическай театрын оскуолата үөрэммит дьоммут. Билигин оскуола элбэх, араас хайысхалаах оскуолалар. Онон билиҥҥи оҕолор биһиги да үөрэтэрбитигэр эмиэ көннөрү ыаллаах буолан оонньооһунтан арыый тэйэн испиппит. Уонна режиссура наһаа улаханы быһаарар, биллэн турар, улахан режиссердэр, кырдьаҕас режиссердэр үлэлээбит буоланнар Испирдиэн Алексеевич Григорьевтан саҕалаан, Кирилл Гоголевтан саҕалаан, бу кэнники Федот Федотович Потапов Саха театрын отуттан тахха сыл иилээн-саҕалаан тутан кэлбит кэмигэр Баһылай Михайлович Фомин диэн эмиэ. режиссер элбэх онтон Андрей Барыһыап кэлэн эмиэ олох туспа оскуола, туспа көрүү, туспа хартыына таххан кэллэ. Билигин өттүн Сергей Станиславович Потапов эмиэ олох атын баҕайы көрүүлээх эмиэ. Отон бириэмэбит да уларыйан иһэр. Барыта былыргылыы олорон эрэ чэйдии-чэйдии кэпсэтэр испиктээкиллэр бүтэн иһэллэр. Өссө төлөпүөн кэллэ дииллэр. Истиэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн истэбит. Алло. Алло. Истэбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн. Бу Ефим Николаевич Николаевиһы 75 сааһынан киитигистинигэ аҕырдалыын уостарын туран мин бэһис кылааска үөрэнэ сырыттахпына Саха театрын икки күннээх спектаклин олох сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы кинилэргэ муус таһаан, сүөгэй, үүт, алаадьы аҕалан ийэм барахсан олох артыыстарга иит диэн олох хайаан туран таһарар. Ону Ефим Николаевич бу хачыгырга оонньоон киллэрбит мууһун аҕалан биэрбиппиттэн наһаа үөрбүтүм уонна оо мин мууспун киллэрин тоҕо бырахта диэммин залга хаҥарбыппа бары күлсэ Аны Ефим Николаевы көрбүппүттэн он ити Прасковья Адамовалааҕы, ити Максимовтары, улуу артыыстары кытта алтыһан ааспыппынан киэн туттабын күн бүгүнүгэр дылы. Онно айас харахпар бар Ефим Николаевич уол мууһу киллэрэн сыанаҕа тоҕо бырахпытын. Аа, ынырык үчүгэй. Оннуттан бары артыыстарга ситиһиини бу маннык ыарахан кэмнэргэ эһиги норуоту уһугуннараҕыт. Эһиги норуокка саамай бэйэҕит үтүө талааныҥҥытын, тылгытын-өскүтүн тиэрдэргит бу олус үчүгэй. Онно мин киэн туттабын артыыстарынан. Махтал барыгытыгар. Спасибо. Махтанабыт. Өссө иккис төлөпүөн баар дииллэр. Истэн кэбиһиэххэ. Быстан хаалбыт. Дьоттон ити итинник курдук дьэ үтүө өйдөбүллэр эйиэхэ хаалан хааллылар буолуо эмиэ дии. Сахабыт сирин араас улуустарыгар, нэһилиэктэргэ то кырдьык бу биһиги артыыстарбыт күүтүүлээх өрүүтүн ыалдьыт буолаллар. Туона биһиги дойдубут киэҥэ бэп буолан хоту диэки бардаххынан көрөөччүтэ атын, хоҕуруу диэки хоҕуруу оройуоннарга тиийдэххинэ эмиэ атын. Онон ти итиннэ эмиэ биһиги туохтуу сатыыбыт репертуарбытын игин эмиэ уларыта сатыыр этибит. Тэ билигин эдэрдэр хайдах тутан баралларыттан эмиэ наһаа тутулуктаах. Аты республикабыт араас муннуктарын улуустарын кэрийдиҥ буолуо. Кэрийэн, кэрийэн. Сылдьыбатах улууһуҥ диэн хуох ини. Хуох. Барытыгар сырыттыбыт. Ол көннөрү сыдьыыры буолбатах биирдии улууска хастыыта даҕаны биэһэн таттахха үлэлээбит киһи быһыытынан элбээтэҕэ ырааттаҕа дии. Дэриэбинэлэринэн эмиэ сылдьаллар этэ дии да. Сылдьан Оттон дэриэбинэлэрим кулууптарынан Уонна утуйар таҥаспытын кэлгинэн тиэнэ сылдьаммыт кулууптарга хоноон. Үчүгэй. Сөбүлүүбүт бэйэбит. Потому что сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы, киэһээттэн сарсыардааҥҥа дылы Химир театрынан олороҕун, испиктээкилинэн. Конечно, ону барытын онно эрэ токкуйдуу, онно эрэ кэпсэтэ дьыбакын гынан баран олоххун барытын онно аныыгын буолла. Күннээҕи олоххун. Ыйыйдаан. Ыйыйдаан. Биһи урут сэбиэскэй эрдэҕинэ 12 ыйдаах сыл баар буоллаҕына, онтон чэ икки ыйа уоппуска курдук буоллун. Уонна аата уон ыйтан уон ый үлэлиир буоллахпытына, онтон түөрт ыйын гастролга сылдьар этибит. Саас икки ый, күһүҥҥү гастрол биир ый, сайыҥҥы гастрол биир ый. Элбэх эбит ээ. Элбэх. Онно барытыгар утуйар таҥаспытын тиэнэ сылдьан, кэлгинэн тиэнэ сылдьан, аһыыр иһиппитин, чаанньыкпытын коробкаҕа уктан кэлгийэ сылдьаммыт кулуупка хонон сылдьан оннук үлэлиир этибит. Хомунан тэринэн дьаттон дии иччэ өр кэмҥэ барар дьоннор. Оннук. Онно хааска угас диэн биир үчүгэйэ тымныы буолла били. Ол иһин Тоҥҥо ити иҥин барытын дьааһыкка уктан кэлгиэ-кэлгиэ тиэйэ сылдьаммыт. Тиийбит сирбит аайы кулууп ойоҕоһугар очо мас кулууп мас диэлэргэ онно тоһоҕо хаайан баран ыт ыт тиийбэтин диэммит ону ыйаан кэбиһэбит. Инньэ куруук оннук эппитин арыыбытын оннук уурунан тоҥ үүппүтүн ууран илдьэммит ириэри-ириэри чэй үүтэ гынан То киһи итинниккэ сылдьан артыыс да быһыытынан такайыллан тахсарыгар дии бу коллективи кытта бииргэ даҕаны тэҥҥэ сылдьарга итиннэ элбэх үөрүйэҕи биэрэр буолуохтаах. Оннук тоҕо буолла Сөп дьотто биһиги түһүмэхпит түмүктэнэр эмиэ тиийэн кэллэ. Кылгас угуйукка тохтуоххайыҥ, ол кэннэ эмиэ биэриибит үһүс түһүмэҕэр үктэниэхпит. Биһигинниин бииргэ буолаарыҥ, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Тэтим чааһыгар айар дьон биэрии. Кылгас угуйук кэннэ биэриибитин иннин диэки ыытабыт. Ефим Николаевич Степанов дьэ биһиэхэ бүгүн үөрэппит оҕолорунаан кэлэн ыалдьыттыы олорор. Биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр. Түһүмэхпитин төлөпүөнтэн саҕалыаххайыҥ. Үтүө күнүнэн истэбит. Алло, здорово, Здорово. А, Бакыркаччы малас кэлэбин. Ефим Николаевичка мин махтал тылларынан сиэхпин баҕарабын. Кими Спиридон Алексеевич Григорьевы Григорьев курдук улуу улуу киһини ол үчүгэйдик ахтан аһарбытыгар махтанабын. Спиридон Алексеевич курдук Россия уонна Саха АССР үтүөлээх народнай уонна заслуженный деятель диэн бэс самый үрдүк званиены ылбыт киһи Спиридон Алексеевич соҕотох. Онно эбии өссө Ленин орденнаах. Онно эбии аан бастакы специальнай, профессиональнай режиссер быһыытынан аан бастакы киһи. Онон буолана холобура сүүс сыллаах юбилейин Испирдион Алексеевич киэнин сүүс сыллаах юбилейин ылбыккыт туһуохтуу диэн Ефим Николаевичтан ыйытабын. Көнөтүнэн. Тоҕоро өйдөөбөппүн. Атаакытын принципе олох умнуллубат иһин биир кылгас да буоллар биир күн дьону мунньан иһин биир оҥорооччубут. Сөп. Дьэ, оттон салгыы бу Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Елизавета Далбараева биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттыы олорор. Дьэ, оттон бу эн эмиэ үөрэх кыһатыгар үөрэнэр тахына бу Ефим Николаевич эйиэхэ уһуйааччыҥ буолуохтаах. Биһи тон иккитинчи уон сыллаахха эмиэ оскуоланы бүтэрэн мааммын артыыс үөрэҕэ диэн баарын олох да билбэт этим дьигинэн. Ону Слава Лавернов ийэтэ ити миэхэ этэн артыыс салаатыгар недобор буолбут диэн өссө эбии оҕолору ылаллар онно артыыс буолуохун барбаххын ол тоҕо миэхэ инник диэтэ диэ тоҕо этахха оскуолаҕа бэйэбин өйдүөхпүттэн ыла били туох баа куруһуктарга барытыгар активнайдаан били бүтэриэхпэр дылы диэбит курдук сылдьыбытым улиин Андар миэхэ эрэннэ быһыылаах онно холонон көрөө диэтэ ону Ефим Николаевич эйин чугаста үөрэтиэ диэн кимий ол диибинэсэ онтон кэлэн дьэ көрөн мааммын били Ефим Николаевиһы бары сиидэркэннэм билэллэр буолаттан ой сиидэркэ дии диибин ону көрөн маанна консультациялаата уонна сразу эттэ эн наһаа кыраҕын диэтэ о дьэ иин ылаллара хаарбах диэн оло быһаччы этэн бистэ тэ наһаа ханаабын түһэрбэххэ тэ холонун көрүм эбит туох туох буолар үһүннэ диэбит курдук аны били баҕарбаппын гынан маан Ефим Николаевич били аҕыйах хонук иһигэр кыра туоҕу биэрэн бистэҕэ дии театр диэн маннык өйдөбүлүн тугун үөрэҕин эн куттанар хайыр буолахха бараххын сөп диэтэ Ону да кииристибит. Ону Ефим Николаевич бу кэлин этэр мин театрга уже үлэлии киирбиппин кэннэ 2-3 сыл буолбутун кэннэ биир этэбин да диир. Аһа этии дии. Ону баара эйигин мин ыллаттарбытым диэтэ. Ону били хоруйан эппэтэҕибит дии санаатым. Били студенныыртахпына наһаа били өрө бараалыам дуу, баҕар ыһыктан биһиэм дуу диэбит курдук. Тоҕо эттэххэ бу бэйэтигэр холоон эбит. Ефим Николаевич наар этэ мин били кыра эмиэ бэйэтэ эмиэ уҥуоҕунан кыра куолаһым наһаа улахана суох диэбит курдук ону баҕар ото бэйэтигэр тэҥнээн били туох эрэ баар тахсыаҕа чэ хоруйан адьатаары миигин. Оннук гынан устудьуоннуу да сырыттахпына эмиэ этээччи эн Джульеттаны хаһан да оонньообоккун диэччи. Онон били характернай амплуа дьатар оруоллары Васа Железновайын курдук улахан оруоллары биэрэн маннык миэхэ нууччалыы эттэххэ толчок буоллаа диэбит да амплуабынан дьатан киһи гынан бу үлэлии-хамныы сылдьабын диэбит курдук онон бачча түгэҥҥэ олох Ефим Николаевичка махталым муҥура суох. Быһыанаа таҕыстым аайы санааччыбын ээ учууталбын хайдах эрэ гынан түһэн биэрбэтэх киһини миинник үөрэппэтэҕэ дии-диибин сотору-сотору саныыбын чиэһинэ билинэбин Ефим Николаевич диэн оннук курдук Ото кини бу үөрэтиитигэр эн тугу бэлиэтээн көрүөҥ этэй хаамай кини били холобура атын-атын киһи үөрэтэр атын-атын буоллаа дии учууталларга онно эн киниэхэ хаамай маннык бэлиэтээн Ото ити эппитим курдук холобур маннык диэччи талаан интиннэ тохторуулу оонньообот диэн. Олох умнан да кээххитинэ эйи тэһэттэ эһэттэ да талааннаах буоллаххытына артыыс буолумуххутун хөп холобур. Улиһин ити кини Ефим Николаевич эмиэ туспа методикалаах буллаа диэбэт да. Оскуолабыт биир нуучча оскуолата Станиславскай холобур. Онон гынан баран биһиэхэ сахатытан атын бэйэтин методынан уларытан көрө-көрө били киһиргэппэххэ наоборот свобода биэрэн били бэйэлэрэ токуйдаатыннар бэйэлэрэ айдыннар диэн били ыстаан биэрэ-биэрэ буолбакка холобур. Ити үөрэппит оҕолоро холобур биһи Үнүр көлүн театрыгар элбэхпит. Мин курсум онтон Марина Корниловалаах Катерина Семеновалаах ин Ефим Николаевич көрүммүппүт биллэр иһин биир соҕус туохтаахпыт били Ефим Николаевич оскуолата диэн туспа бэйэбит хайыыбыт онон ол холобур мин ити аҕа көлүөнэлэрим эмиэ үөрэтэллэр буллаа диэбэт да өйдүүн Ефим Николаевич туох диэбитин диэбит курдук оннук иһиттэрэммит бэйэ-бэйэбитин маннык көмөлөһөннөрөн оннук ыдьабыт. Сөп өссө түлүпүөн кэллэ дииллэр истиэххэйиҥ үтүө күнүнэн истэбит. Алло. Истэ аха барбын. Истэбит. Ефим Николаевич Ефим Николаевич улахан 175 сааскын туолбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибин. Куораттан аҕа куораттан аҕам саастаах 13 саастаах көрөөччүҥ бэҕэһээ Саха театрыгар сылдьан юбилейга этиллибит бары эҕэрдэлэргэ кыттыһан туран эҕэрдэлиибин уонна үйэм тухары сүгүрүйэбин. Эн толорбут ролларгын почти барытын көрбүппүт, хастыыта даҕаны сороҕун, онтон биир түбэлтэни этээри гынабын. Тыаттан киирбит аҕам саастаах кырдьаҕас эбээбит Мотрона диэн эбээбит ити кириискэни көрөн баран арай бүппүтүн, оонньуу бүппүтүн кэннэ эбээбитин дьэ оттон дьиэбитигэр бараары турбуппутугар «Оо, мин аны театрга сылдьыа суохпун» диэтэ. Хайа тоҕо доҕоор диэн соһуйдум мин. Ону оо, олус да ыарахан, наһаа-наһаа долгуйдум, аны кыайан көрүө суохпун диэн. Дьэ, ити курдук эн дьоҥҥор-сэргэҕэр ити оонньууларгынан төһөлөөх үчүгэйи кэрэни тарҕаппытыҥ, өссө да тарҕатыа диэммит эрэнэбит. Дьолу-соргуну, махталы кытары сүгүрүйэбин. Махтанабыт истээччибитигэр, эрийэ сылдьыбыккар. Өссө биир төлөпүөн кэллэ дииллэр, истэн кэбиһиэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мин бу куораттан эрийэбин. Домна Слепцова диэн. Ефим Николаевиһы бу үрдүк юбилейынан, элбэх ситиһиитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна урук ким диэн Улуу Кудаҥса диэн тугу эмиэ көрбүтүм. Үчүгэй баҕайы спектакль онно кини оонньообутун. Онно буллаана наһаа үчүгэйдик оонньообута. Ити Чолбону тоҕо успейдаан кэрдибэтэ диэн өйдөбүл хаалыа дылы. Оччоҕо биһи кыһыммыт быдан сылаас буолуо этэ диэн туохха дылы чувствоҕа дылы биэрбитэ. Ону наһаа билигин үөрэ саныырын алдьархай да күүскэ оонньуур эбит бары спектаклин барытын. Хас спектакль аайы кинини туох эрэ тугу хаалларар. Ону ити билигин телевидение үлэһиттэртэн ыйытыахпын баҕарабын. Архив диэн баар дуу урукку кинилэри көрдөрөр туһунан каналга постоянно көрдөрөр гына уонна элбэх сөбүлүүр артыыстарбытын, үтүөлээх артыыстарбытын хайдах оонньообуттарын эдэр да ыччаттар көрүөтүлэр буоллаа дии. Дьэ итинник махталларын. Махтанабыт. Оттон биһиги телевидениебит уһулбут буоллаҕына архивка фондаҕа баар буолуохтаах. Онуттан кэмигэр көстүөҕэ диэммит биһигиттэн эрэнэр буоллахпыт. Диэттэн кырдьык ити биһиги көрөөччүлэрбит эйиэхэ бу бэйэлэрин баҕа санааларын, үчүгэй баайтык өйдөөн хаалбыттарын этиилэрэ бу артыыска хамай үрдүк сыанабыл. Дии бу кырдьык итэҕэйиэхтэригэр диэри оонньуур диэн бу кырдьык атын театр артыыс бу үрдүк көрдөрүүтэ, тиэрдиитэ буоллаҕа дии. Дьэтон Алиса Ларионова Олоҥхо театрын артыыһа биһиэхэ кэлэн олорор. Дьэтон эмиэ бэйэҥ санааҕын, учууталыҥ туһунан. Антон мин буоллаҕына 2016 сыллаахха оскуолабын бүтэрэн Арктикатааҕы культура искусство институтугар үөрэххэ киирэбин артыыс салаатыгар. Онно маҥнайгы курстан биһитини Ефим Николаевич ылбыта. Артыыс мастерствотугар үөрэтэн Саха театрга наар киллэрэр этэ бэйэтэ маннык кыракый хороон диэн ааттыыбыт. Онно наар киллэрэн архивный туохтарын көрдөрөр кинигэлэри, испиктээкилтэн хаартыскалары игин наһаа билэртим маҥнайгы курстан араас ол урукку артыыстары буоллун бэйэтин үлэлэри инин көрөн хайдах эрэ маннык театр эйгэтигэр чугас буоларбыттан наһаа астынар этим. Онон устудьуоннуу сылдьан Ефим Николаевич наһаа улахан оскуола биэрбитэ биһиэхэ. Баччааҥҥы ыаллыы туһалыы сылдьар. Олох сыанаҕа кырдьык бу Лиза эппитин курдук саныыгын. Бэ бу маастарбын аатын түһэн биэрбэтэх киһи киэн туттарын курдук кырдьык итэҕэл итэҕэтиилээхтик онньохпун наада диэн курдук маны ханаалар киирээччилэр. Холобура ону билигин Ефим Николаевичка махталым муҥура суох. Бу артыыс буоларбыттан миэхэ кини улахан маны кылаат уурбутуттан наһаа махтанабын. Вот онно наар өйдүү саныы сылдьабыт биһиги курс. Вот сүбаатык этэҥҥэ бары кини үөрэппит оҕолоро театрга бары үлэлии хамныы сылдьабыт. Уонна өссө этиэм этэ өссө киэн туттарын курдук биһиги артыыс үөрэҕин хайыһайынарыахпыт, онно артыыс быһыытынан улаатыахпыт диэн эрэннэрэ этэбин. Вот эмиэ туох махтанабын. Маннык улуу киһиэхэ үөрэммиппиттэн киэн туттабын. Олус үчүгэй. Дьаттон бириэмэбит бүтэрэ чугаһаата. Биэрибит бүтэрэн онту түмүккэ Ефим Николаевич бэйэҥ этиилээх, баҕа санаалаах буоллаххына дьаттон түгэнэн туһанан түмүк курдук. Наһаа күүскэ түмүктээн кэбиспитэ. Атаготтан үлэлии-хамныы сылдьар дьон уонна билигин сэниэҕит, күүскүт, күтэххит үгэнигэр сылдьар дьон кытаатан тугу даҕаны хаал бөххө сыыска түһэрбэккэ барытын илдьэ сылдьыҥ, туттуҥ, тиэрдиҥ. Мин этиим өттө ити. Уонна кытаамын хаамай артыыс киһиэхэ доруобай буолуохха наада. Этэҥҥэ сырыттаххытына туох даҕаны аалбат, мэһэйдээбэт буоллаҕына, үлэлиир буоллаххына. Уоннаттан тус олоххутун эмиэ үчүгэйдик оҥостуҥ олох. Потому что артыыс киһиэхэ настроение, ритм, ис турук наһаа улахан суолталаах. Ким эмэ чугас киһиҥ холобур эдэр кыргыттар оҕолоох буоллаха оҕоҕо тыырыйдаҕына эмиэ биир кирииптээтэҕинэ биир артыыс ритмэ уларыйан хаалар. Кытаатыҥ оттон уонна холобур киэсэнэн туһаайаммын эттэх сирэйдээн эттэхпинэ эһиги уже профессияны илиигитэ тута сылдьар дьон көрөөччүгэ уже биллэҕит онон улахан оруоллары улахан литератураҕа тугу эмэ өссө оҥоруохха наада онно тардыһыахха дьулуһуохха наада просто күннээҕи эрэ дьыаланан буолбакка, судургу иҥин боростуой били это ньучалы тэхэл легко поддающиеся материалларга Хаба түспэккэ этэргэ дылы хаамай уустук айымньыларга уустук ааптардарга киирсэн бу холонон оччоҕуна бэйэҕит үүнүөххүт, оччоҕуна бэйэҕит кытаатан бөдөҥөөн биэриэххит. Дьэ уонна көрөөччүлэргэ кылгастык киһи бөҕө тэрийдэ, яхабаҕа санааларын эттилэр. Дьон сөбүлүүрэ үчүгэй бөҕө буолла. Дьон итэҕэйэрэ эмиэ үчүгэй. Онон итэҕэйэллэр. Итэҕэйэр да буоланнар бу оҕо боҕун 30 сыл учууталлаабытым. Онон итэҕэйэн-итэҕэйэн бу кэллэхтэрэ дии. Махтанабыт Ефим Николаевич биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, эйиэхэ бу дьэ хатыламмат талааҥҥар, үйэлээҕи үөдүтэр үлэҕэр биһиги махтанабыт, сүгүрүйэбит. Уонна салгыытын даҕаны чөл сырыт, саха көрөөччүтүн үөрдэ-көтүтэ сырыт. Эйиэхэ кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Таҥара төһөнү биэрбитинэн олораатыахпыт. Күндү көрөөччүлэр, аныгыс көрсүөххэ диэри.